7 along adap abirta thanbang Sami Brisimai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Kurusar Chiro Amei, KKCA amahang pathekdet pen ningkanvang ta nelitum methang Karbi nim rokom jutang saphong do-an kapangcho ponji aphan nelitum sai amo ningkan pen ningkan nelitum nangdengbomlo. Kechengsi nelitum lake KKCA amahang kethek arni. Lapulo tangte Chiti achiklo niphai 16 helo. Aningkan nelitum ningkan throksi anpo, angdeng ke ingdeng nerkep po. Lasi non nelitum pini pherangke amei kepha pen Karbi solangdo arat aron barim honghari aron kachinghon asaphong kedo-an adon mekar atum aphan kapachini bai lapu helo. Methang hemangta rirangta, methang biri arnam, bithung arnam, arbung arphe arnam pu chematha pen bangso kurusar arni abangke nihang nijang nirep nitur, Uta Rongkhang Amri Chinthong, pirthe adang konama Karbi kaphiyo arat kedo-an abangke Diphu rongsopi along nelitum dak Diphu rongsopi alongsi nelitum adim aklong hot ponlo. Lasi labangso nelitum kurusar arni mate Karbi Kurusar Chiro Amei amahang kapathek arni abangke kadokave non pen chesik ra nangkachetongdun petji aphansi nelitum pini pherangke amei thapon-iklo. Lapen nelitum KKCA havar do-an ameiphu akongchunbang atum pen sitame pini nelitum lam chepachoilo. Nelitum kachesik dolo, kurusar atum pen methang methang bong chin chevan rep pen methang pe ri hadak pen nangchesele than ape, lapen choi genji kelok, lapen poho ke-er, lapen methang jambili chevan mate jarong chevan pen sakhi huidi mate la thorbong kachevan repji aphan tame pini cheparai ponlo. Lapen laso athaksi nelitum kacheparai atengsi Karbi Anglong adang thebi do-an sitame laso abongchin chevan rep pen nelitum kurusar arni arnam kipu rap petji aphansi nelitum pini nelitum cheparai pondetlo. La-anchot ta kali, itum methang Karbi aron barim atum ke mate itum honghari adhormo dhorom kerim atum ke ha pirthe kangduk pen non an nahok apirthe ta ledun thekthedetlo. Lasi laso kepeledun thekji aphan lapen itum methang Karbi adhormo ke aron ke lapu helo pu laso kachethan unji aphansi nelitum labangso Chiti niphai 16 arni abangke nelitum chesik ponlo. Thekser lamasar kurusar lapen anpar sitame lodep kakre bamon kuru atum pen chenglok, penang an thek muchot ri muchot atum pensi arnam asap aphong abangke nangpathan ponpo. Koson pensi Karbi akhei atum nangkeplang ma, thap keplang kopi aphanlo kepudam, mate bong keplang kosonlo, Hemphu keplang koson, Karbi keplang koson, lapen mosora kehir koson. Laso athaksi asitin aseke hadak nelitum la amei chengche aphrang ta chethan chimum pon. Lasi solangdo Karbi arat do-an, methang honghari anim kachinghon arat do-an, methang Karbi khei kangthim pu kachipu arat do-an atum abangke labangso arni apor keme pen nangkachetongdun petji aphansi nelitum pini Karbi Anglong adangpi aphansi nelitum chiningrilo. Pini laso athaksi nelitum dak KKCA Inglongkiri havar amei, KKCA Dangsuliat havar amei, Inglong kehai KKCA havar amei, KKCA Salabar Jaipong havar amei, KKCA Dorduli havar amei, KKCA Rongagura mate Arnam Langpi anatlo, hapu pen sitame havar amei nangchetonglo. Laso athaksi KKCA Lumbajong havar amei, KKCA Manja havar amei, KKCA Langpher havar amei, lasonsi penang an nelitum 174 an nelitum kesengtang ahavar atum an president secretary aphan nelitum chephasi chingvaisi nane adim peke inut nangchetonglo, nane peke banghini lo, nelitum dak havar chetongpetsi nelitum lamthe cherailo. East West sitame penang ke KKCA amahang kethek arni ke elongvet talon rap pen na nelitum membership ateng pote bang 400 sose akurusar dotanglo apotsi la-an pen elongvet itum klar-et klarjir pen methang Karbi so, sumsi so Karbi aphan itum Arnam ahirjume hangpinang pusi chingvailinlo. Je nelitum labangso arni abangke kurusar arni. Laso arni abang nelitum non pen sitame pachinilo. Nangli kurusar pulotangte se chorkli sanglang thek lapen se adon bang arap bang aphan se chak longbomlo, arklidun longbomlo pote prapjin pen KKCA havar kona havar si nangli hadak kachipuridun ma, mate kona havar ahima si nangli kedodun ma, hadak dam pen KKCA havar amei atum chihumri dam pen nangli methang kurusar a-list abang hadak chethondam iknon. Nelitum pen pindeng sumpot la kurusar kachingthang ape ri abangke nelitum pen piponpo. Lasi labang peder dipin pen penap penapdik pen sadi kilo nangthonlo putangte nelitum abangke piponpo. Nangtum kethon nai abangke havar along chiki dia nangpo. Inglongkiri Lumbajong angkang pote Inglongkiri along dam melo, Langsule along dam melo, Inglong kehai pote 24 kilo lo, Borlangpher lo, lapen ke Lumbajong ke Rongbong Tisso arong lo, lapen Disama Nongtu havar amei hadak ta isi KKCA do-etlo, a-center tin sitame hadak do-etlo. Sonsi havar tin Dorduli pusitame Dikrong havar amei dolo, Dorduli havar amei dolo, sonsi Salobar, Langhin, Jaipong, Phuloni, mate Langhin angkang along punon, Parokhowa punon, Dengaon pusitame hadak Dengaon KKCA havar amei do. Si lahai along nangtum humridun ra, la kurusar along membership kavedun atum dolang putangte chethan chethan pen nangtum hadak list kipdang kipidunji aphan si nelitum kadokave aphan ta pachini iklo. Si pini nelitum pherangke amei kepha abangke lahai helo je, nelitum KKCA Chiti achiklo niphai 18 nangsenglo 2018 aningkan. Chiti achiklo lasi halaso pen nangsengbom si nelitum Mongchirang nam taname nangpubom vangbomlo. Sonsi nelitum Rurang Sena karcho sitame aningkanvang nelitum nang-archobomlo. Pen son thaksi si la non methang kurusar arni sitame nelitum kurusar arni tame pu aningkan isi seksek nangtalonbom. Penang abangke prekjek kecho kejun pusitame daksi pilapo. So-arlo aphan kaprek adim kecho kejunpo, sopinso adim tame dak ilong vel adim sitame thakdak kecho jun ta thang akatora nelitum pen pipe, nelitum pen masi monit chethik-etlo, nelitum pen masi kiru kethai kadokave nelitum pensi chisi chedang pen kedam kevang sitame havar atum pensi chingkilo, havar atum pen abangsi komane aning kehang pen aning kangsam pen nangkedun labangke ma aning kangsamlo. Lapen sonsi sang han pusitame nelitum non amat ke nelitum havar pensi chepador, mane ke tanglin phokep, mane ke pene han sitame alu, rui athe, ingti pusitame, birik pusitame dak havar atum pensi nelitum chepador-etlo, bang 10,000 kecho-i aphan abangke nelitum havar pensi chepador pondetlo. Lasi Karbi arat aphan kachethanji kangtung nelitum KKCA ning arlo, mate nelitum KKCA pen akemang bai lalo, je Karbi nim rokom nangplangsi jutang non pu pathek. Lammet punon, jutang punon, saphong punon sita nim pensi nangkeplang. Sarlamthe punon, ajat punon sita lasi nelitum athepi pen puponlo, kuru avete nim rengre, nim avete jutang reng un-e. Lasi lahai alam kadokave pirthe adang along sitame nelitum Karbi Kurusar Chiru Amei pen keklem ponji lahelo. Dak ke Kurusar Amei putangte lo, apor Honghari side lo, Karbi Japio side lo, Aron Barim side lo. Lasi nelitum abangke, moning abangke, nelitum Hojai along sitame bhari abong chini dampo. Penang ke un-edetlo, Kurusar ahemtun non ason nelitum chikimbomlo, lake klemponbom dambomlo, lapen bong sita Langvoku along tame eponbomlo, bhari alang la non Langvoku jujam atum theklongpo, bong ta selamponbomlo, boundary wall ta selam, council pen nelitum aphan inghonlo, keklem dam nelitum lahai methang Karbi tradition mate religion, la itum mythology, belief system abangke nelitum klemponbomlo, pen angthek peklangponbomlo. Non KKCA nelitum ahavar tin pen sitame labangso Karbi arat aphan kapachinipon doji, pherangke amei phaponji, lasi halahai kachinine sitame havar havar atum along chihumridun pen nangkedun penji mena Durga Puja neke langdun un, festival neke mena pensi kedun tangte apot itum Karbi kaphijo mate itum Kurusar Amei along sitame anarni pen Kurusar atumsi itum aphan dak munsin, hem kuru phandar langtik mitik keso ke-un-e aphan ta se ta nangchakonbomlo apot Kurusar atum arni ke itum ta dun nangho pura kadokave Arnam pharo don mekar sarlar Nilip Nihang Uta Rongkhang Amri Chinthong kedo atum asitame nangkedun penji aphansi choningrilo. Itum pherangke amei pha abangke lahelo. Kurusar arni lo mate la Karbi Kurusar Chingrum Amei arni lo. Athema Karbi Kurusar Chingrum Amei putangte lo ke. Dak ke nelitum ke asong ke kalidetlo, amei pinaklo. Amei putangte Kurusar aphan arni lo. Athe Kurusar Amei amahang kethek arni abangke Kurusar atum an aphan karcho. Nelitum pen as tangka maha pi-o ke mungve, mungve prang abang pu kedetlo. Dan non amat ke nelitum ke ning kangsam pen alangliphan man peng kipi pen, serpu ho karbak lapen peri kipi pensi nelitum ke alanglitum aphan, nelitum ke ning kangsam pen alangliphan kapathik. Kurusar aphan kapachingrum amei amahang kethek arni. Athema Karbi Kurusar Chingrum Amei putangte lo ma jadi si Kurusar arni lo. Si solangdo Karbi arat do-an, Karbi kaphijo arat do-an. Hemangtar nangli arki non, arki ke non, mate hem angtar ririlang pusitame, ta hem angtar kedo atum an, kave atum an, ne honghar rilo pu atum an abangke labangso arni abangke nangchetongdun pen nelitum Diphu rongsopi alongsi kethikpo, lapen havar amei atumsi konatsi kethikji ma abangke havar amei atum si pangdakpo ladak. Diphu rongsopi pubomlo non abangke, ilong longni adim chingkibomlo, permission longlelang. Je bang 10,000 kejangji adim pute, adim the tani mati ho. Nelitum chesiklo. La nelitum ke KCA pen det apamo ke bang ko-an van unji ma pu abangke la non dak nelitum cheparai an abangke bang 515 di. Bang 515 abangke anuttin ta si dak ke nelitum membership, kurusar la membership abangke la-an dolo pusi pulo. Non havar atum tame pini chetong-edetlo. Seta non nelitum cheparai abangke penang abang un pote bang 46 ba 10,000 an abangke nelitum kecho jeng aphan ta chethik-etlo, mate arat la-an vanpo pusi nelitum chesiklo.